Okkur í dögun finnst búið að ganga allt og nærri heimilum í landinu. Mér finnst við vera beitt fjárhagslegu ofbeldi og það gengur ekki lengur. Á hverjum virkum degi fara 3 íbúðir undir hamarinn og að fólk missi heimili sitt og ef við segjum að það sé að meðaltali 3 manneskjur í fjölskyldu, þá eru þetta 9 manns á dag, 45 á viku og 180 á mánuði sem missa heimili sitt. Við viljum setja fókusin á það að fólk hafi þau mannréttindi að búa í húsnæði með fjölskyldu sinni. Leiðrétting verður að eiga sér stað á lánum sem stökkbreyttust við hrun. Það er nauðsynlegt að beita lánafyrirkomulagi og að áhættan sé ekki bara hjá lántakanda, heldur líka hjá lánveitenda. Við viljum róttækar breytingar í húsnæðismálum og við höfum kjark til að hrinda þeim í framkvæmd.